Endesian si Daud, ale Adonai, disulikit jala di tada hodo au, sadiboto hodo manang na hudul, manang na jongjong au, kagisina dao, dia tu si hodo pikiraku, manang magdala-dalan, manang modo mau, di segi hodo au, jala takas do di boto ho, akadalaku sudena, airanga dong nanggo sada hata, di atas tidakku, tongondo ale Adonai, di boto hodo sudenai. Tolesiat pudi, tolesiat jolo, di haliangi hodo au, jala di lingkup tanganmu do, jala di lingkup tanganmu do au. Tung masuk kudo, pagbino tuan si songoni di au, cak mati bohudo, dang hadok dongan au. Tung tu dia matak bay nau lau mandapot tonton dim, jala tung tu dia matak bay nau mapogus magadapon bohim. Tung suga manai kau tu banua gijang di siroho, tung suga hubain banua togo bodomaku idama di siroho. Tung suga mangijam mau dia kahabong di buha siang hari, lau songkop nian tu bagi-bagi laut, nang disi saya togoni tanganmu doau, jala tio pon di siamunmu, jala tio pon di siamunmu au. Jala tung suga hudok, haholomon saping ma makukupiau, jala hati undo pongini humali yang au, haholomoni pe, dang makolom yanggo di jolom, jala maksinodang do bogin songon agian, songon hati ugeoni do, songon hati ugeni, songoni haholomon mari podipot, ai hodo na manopa akapiaku, di tonun hodo au, di bagasan buktian ni dainang. Mandok mau lihat mau tuho ala ni surung ni pambain mudi au na sumurung do aka jadi-jadianmu jala tak kasih tutu do di tadaro aku datung buni holi-holi kudi jolom uju natak jadi au si disi habunian uju natak sirat au di dalam laut di hubungan manuk kau nunga di idaka matam jala nunga tasuga tepus taham sasudenai nunga binuhul hian akagariku uju soadong dope nanggo sada di bahini masaya kasih tutudo aka pikiraku masaya kasih tutudo mas di bahini masaya kasih tutudo aka pikiran mudiau ale debata jala masai torop do bilangan na tung suga naing rajumaku tumurop do nasida sian horsik molongot tau tong dope au dilapung mi au dibunuh au manian pak jahati ale debata jala hamu ale akabawa si sop-sop mudak pasut hamu ma sianau nasida akan nama naringoti ho mambain si reheo maksini yang do akalom madok warmu tungsu hagi honoku ma ale Adonai akan nama giyoko tungso magbias-bias au mida akan na hehe mangalo au tung nasundo gigi ni rohaku di nasida jadi musuku do nasida sulikit ma awali Adonai sulikit ma awali debata jala tada rohaki uji ma au jala tada aka pikiraki jala ida manang tung adong lapang hapok suhon di bagasan au jala togu au di dalan saliling-liling na.